baphulaphuli beSabela FM ncwadi kaMateyu isahluko ngamashumi amabini anambini isahluko ke ivesi xebe esikuyo leya yeshumi elinambini umzekeliso ke wesidlo esikhulu baphulaphuli beSabela FM ma sivumelane ke okokuba apha uYesu ufanekisa ubukumkani bukaThixo nekumkani eyizokwenzela isidlo unyana wakhe baphulaphuli beSabela FM. Xa ke sithetha ngokumkani sithetha ke ngumntu onento zonke baphulaphuli beSabela FM. Umuntu onento zonke wenza itheko baphulaphuli beSabela FM. Wakhupha ke isimemo ebantwini bazalwane bam abazindanga abantu Dombo endicinga into yoba wayibabona befanelekile ukuhlala etafileni kuba umcimbi we-fork and knife bengawethuki sazi into yokokuba aba bantu bafanelekile ukubala Dombo wakhupha ke esisimemo baphulaphuli beSabela FM. Kodwa eyona nto ndicela uqale mhlambi ndiyiphawule into yokokuba oku kwesibini because abantu did not respond positively but because ukumkani onento zonke akanaxhala lokumema abantu waphinda futhi wakhupha i-delegation okwesibini. Le delegation ayisiye ebantwini ithi ke ngokuDombo ezisicaka niyabona isidlo sikakumkani sesilungile baphulaphuli beSabela FM. Inkomo azixhelileyo kumkani zezityetyisiweyo baphulaphuli beSabela FM. Konke sekulungile izani emsithweni baphulaphuli beSabela FM. Bazalwane bam abazindanda ngicela ke ukuthi we are all invited sonke simenyiwe bazalwane bam abazindanda sonke simenyiwe. Eyona nto Dombo iba lixhala xa umenyiwe into yokokuba uzofika uphethe ntoni uzofika uphethe ntoni ezothi xa usongwa umsitho kuthiwa siyambulela umfo kaMajeke onikele ngekabegusha nethole lebhokhwe xebe lenkomo baphulaphuli beSabela FM. Ungafundwa wena kula list apha Dombo. All expenses have been paid for. Zonke indleko apho zihlawuliwe Dombo. Okwakho nje yiza emsithweni baphulaphuli beSabela FM. Indleko Dombo zokuhosta babantu zihlawuliwe Dombo. Zihlawuliwe Dombo baphulaphuli beSabela FM because this is a parable esikhombisa imessage uThixo zama ukuyicommunicator kunye nathi baphulaphuli beSabela FM. Ubetho noba sibe noxolo noThixo laba phezu koKristu wahazulwa ngenxa yam liwala phakade ukwenyuka kukaYesu emnqamlezweni ayobethelelwa sahlawulwa isono. All expenses have been paid for baphulaphuli beSabela FM. Okwenu nje izani lihlawuliwe ityala okwenu izani baphulaphuli beSabela FM. Izani lihlawuliwe ityala. Ndicela uqale ndiyitsho bethunana xa bengezanga umkhululi wam xa engafelanga amatyala am ngebona namhlanje andizazi into yokokuba ndofumaneke ezulwini kodwa ngenxa yento yoba abakholwayo namhla uKristu wafa wavuka
abadala bazakufumaneka ezulwini. Ngoko ndiyazi, ndiqinisekile okokuba nam kodwa xa kubalwa basezulwini kungathiwa unxibe siphi inxibo. Ewe baphulaphuli, abantu abazoba sezulwini bazobe bembathe ingubo yokholo. Baphulaphuli beSabela FM, ingabantu abakholwayo. You see umahluko Dombo phakathi kwabantu. Mnye qha, kukho abantu abakholwayo, kukho abantu abangakholwayo. Otherwise ayikho enye into esingaphinde siyithethe. Baphulaphuli beSabela FM, ndicela ke Dombo ninote, ndicela sinote intoba we are all invited and all expenses have been paid for. Okwesithathu Dombo, uthi lo mbhali kweza amalungisa nabantu abangalungisiyo. Baphulaphuli beSabela FM, ewe kweza izidlwengu nababulali. Baphulaphuli beSabela FM, amasela namanxila, amabhaja. Baphulaphuli bonke bayabizwa nguKristu, beza bafumaneka Dombo. Nabo kakade ababambe imithetho yangesabatha nabo bafumaneka. Dombo, kwesisidlo baphulaphuli beSabela FM, kukho abantu abeza bengafanelekanga kodwa ngenxa yokholo bamkelwa Dombo. Bengafanelekanga kodwa ngenxa yokholo bamkelwa koba mabangene kwesisidlo. Ayiyo le ndoda kuthiwa awunxibanga njengathi. Dombo, abantu Dombo ababekathi izolo besenza izinto ezimbi ebantwini ngenxa yento yeDamasko ezabafikelayo, baguquka bamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, bamkelwa Dombo kulo msitho. Kodwa uKristu akayicimi imbali yabo ethi ngamahenyukazi. uRahabu ihenyukazi libalwa abaphulaphuli kwigenealogy yokuzalwa kukaKristu, umlibe wokuzalwa kukaKristu uvela uRahabi. iBhayibhile ayicimi isenzo ekade esenza, kodwa Dombo ubalwa njengomuntu ongumntana kaThixo. Into bebekade esenza ntoni izolo alogama iBhayibhile ayikhange ithi mayingalisebenzisi, iyalisebenzisa kodwa imahlule kwizolo lakhe nena namhlanje. Baphulaphuli beSabela FM, ubani ukuKristu usisedalwa esitsha. Bonani ngoko zonke izinto ezindala zigqithile. Baphulaphuli beSabela FM, yima kuKristu nobizolo ubuthengisa umzimba, yima kuKristu nobizolo ubukhiqezile, yima kuKristu nobizolo ubungumbulali, yima kuKristu noma izolo ubuseba izinto zabantu. Baphulaphuli beSabela FM, yima kuKristu noba ubungqina bobuxoki ngommelwane wakho, yima kuKristu. Ubani ukuKristu usisidalwa esitsha. Baphulaphuli beSabela FM, ndicela ukuthi ngoku bazalwane bam abazintanda, le verse yona apho siyakhona siya kwinto ethi ndicela siphume nayo into yokuba Jesus apha xa sifika kuverse 12. Baphulaphuli beSabela FM, xa sisondela kuverse 12. Baphulaphuli beSabela FM, ndicela ukuthi bethunana xa sisondela kuverse 12 ithi le ndawo, Jesus the just judge. uYesu ngumgwebi ofanelekileyo, ngoba sisigwebo esithi awufanelanga kubalawa. You are not amongst the people abakholwayo, and baphulaphuli, you don't belong here. You don't belong here because you refused to accept Christ. Therefore you don't belong here. Inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Ndiyemka ndiyakubaba. Ndiyonilungiselela indawo. Dombo uthi lo mbhali konke sekulungile. Izana msithweni. Ukuba ibingephi indawo ezulwini ngiyanixelelayo okokuba sanomkhonzi uThixo, kodwa ngoba lekhona izulu lisanele sonke izami
izani baphulaphuli sasalicanga ewe itheko lilungisiwe, all expenses have been paid for. Izani baphulaphuli, izani kuyesu. Ongazunibuza into yoba benisenzani izolo, bekutheni izolo. Izani kuyesu, ndiza ndingento yalutho, sandicangwa nolothando lakho, sandisiza, ndiza, ewe ndilijaku, kodwa sandicanga nolothando lakho. Izani baphulaphuli, izani kuThixo, baphulaphuli beSabela FM, izani kuThixo. Jongo into bayenzayo babantu, ewe baxhomela ikumkani, bathi utho wokuqala, ewe khawundiphi chance ke ndiyojonga emasimini ingabe into zam zihamba kanjani, investment yam ihamba kanjani. Ndixakeke kakhulu ngeba ndiyeza kwesi sidlo ongethunana, ewe uthi owesibini Dombo athi khawume man ndigqibozeka, ewe ndigqibozeka, ndisabuka le ntokazi endiyizekileyo baphulaphuli beSabela FM, ndisabuka umakoti baphulaphuli beSabela FM, ewe bane-excuses Dombo, waphuma kwesibini ukumkani, wathi niyabona ke ngoku senikhangele abantu ababekwe ecaleni kwendlela, senikhangele iziqhwala, izilimo, imfama nezithulu, zenikhangela abantu ababekwe ecaleni kwendlela. Nethi kubo sele ihlatyiwe inkomo etyetyisiweyo. Izani sayihlatyiwe eyethu iPasika. Izani yuseJobo kubi into yoba athi umntu onezandla zombini neenyawo zombini ashiywe ebomini ngumntu ongenazandla nanyawo. Akwazi umntu ongenazandla nanyawo ukuziphilisa. Kodwa eJobo apha ebomini athi umntu angenamehlo eyimfama, kodwa akwazi ukubeka isonka phezu kwetafile. KubiJobo ukushiywa ngabantu abathintithayo, abanespeech esingangqalanga, kodwa bakwazi ukubeka isonka phezu kwetafile. Eyona nto embi ezokusehlela bazali kukuba sibhaqe okokuba naba besicinga into yokokuba bekufanele into yokokuba bava ngathi indlela sifike sebephambili besithi silapha kuba sive lo sibizileyo. Baphulaphuli beSabela FM, sizothi nale mini namhlanje, musani ukuyilizela ukuhlanganisa inyama. Baphulaphuli beSabela FM, sanuba ne-excuses baphulaphuli beSabela FM, lizoqhuba umcimbi ningekho. Kukho umcimbi esiya kuwo, ewe kukho umcimbi esiya kuwo Dombo ezulwini, kukho umcimbi esiya kuwo ezulwini baphulaphuli, ewe ngoba Dombo silindwe yisabatha esezulwini, ukuphumla ewe wasezulwini kusilindile Dombo, silindwe yiloo nto. Sakugqitha kulo mhlaba ukhathazayo nalo magade axakekisayo, silindwe lizulu elitsha nakumhlaba omtsha. Athi uthwane xa uboniswa nguThixo ngombono, athi ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha, kungekho sikhalo nasidwili, kungekho sifo nasono. Baphulaphuli beSabela FM, ewe silindiwe kwela
cala, simenyelwa kwela cala, simenyelwa kwela cala, simenyelwa kwela cala. And Dombo, xa sizowela lo mfula, xa sizowela lo mfula, kuzofuneka into yoba ibhowuthi esiwela ngayo Dombo ibe yibhowuthi engeke ikwazi ukuzika emanzini, eqatywe ngaphakathi nangaphandle ngebhuthumeni. Baphulaphuli beSabela FM, we need a solid boat yokuwelela ngaphesheya. Umkhumbi ke othembakeleyo ongeke ungenwe ngamanzi. Walingwa uYesu ngenxa zonke, akawe esonweni. Umkhumbi ke esizokuwela ngawo baphulaphuli beSabela FM akanala nalinye ichaphaza lesono. Lowo ongazani lasono wenziwa isono. Sizokuwela ngoYesu, sizokuwela ngoYesu. Umkhumbi esowela ngawo Dombo uYesu. Igama likaYesu sonqonqoza ngalo umasango wezulu. Ngobani na aba bevela aba ndibabona Dombo belihlokondima babaninzi kakhulu. Amandiya namaChina, abelungu na abamhlophe nabantsundu, abancinci nabadala, ihlokondima limbathe ingubo ezimhlophe. Uthi impendulo, ngabaya bahlambayo ingubo zabo egazini lemvana, abanakubekwa sono. Ngabayana bangadyobhekanga ngabafazi kuba benqulu. Ngaba bafana noYosefu zange bavule urhexezo. Baphulaphuli beSabela FM babaleka basinda baphulaphuli baligcina ilizwi likaThixo. Ngemeko ngamaxesha anzima namaxesha okuthandabuza bahlale enyanisweni kaThixo. Xa kukhona ixesha elibabeke ekoneni Dombo babaleka nelizwi likaThixo, ukwenzela into yoba bafunyane bebhaliwe bemile phambi kwetrone naphambi kwemvana. Baphulaphuli beSabela FM, bazalwane sizothi ngale mini namhlanje xa kusithiwa wena unxibelanga ingubo zalapha, yimini yomgwebo le, ungexesha kwehlulwa ingqolowa. Uhlula ingqolowa nomdiza. Baphulaphuli beSabela FM, yilaa nto ethe uYesu xa ithetha kubafundi bakhe, ziyekeni izikhule zombini. Iyazi imini umnini wentsimi aza kuvuna ngayo. Siyeke izikhule zombini. Iyazi imini umgwebo ofanelekileyo kunene ozothi lo ngumgquo lena xebe yingqolowa, athi lo lukhula ahlule zizinto. Le ndoda kuthiwa kuyo ngeba unxibe njengaba, you miss the brief. Bekunxitywa all white, wena uze ublack uyigusha emnyama phakathi kweegusha ezimhlophe. Ngoko ke please get out. Abuhlungu lo mazwi Dombo ogxothwa uzimisele. Abuhlungu lo mazwi ogxothwa uzimisele. Baphulaphuli beSabela FM, anithangana ayisengabo bonke abathi Nkosi abazangena ezulwini. Ngaba kuphela abayenzalo ilizwi lam, ngaba bagcinileyo ilizwi lam. Kwasoza abanxiba impahla ezimnyama besithi thina besengabefundisi. Sesakhupha idimoni egameni lakho ebantwini. Senza imisebenzi yamandla. Baphulaphuli beSabela FM, athi uYesu andizikhanyela idimoni eziphumileyo xa kubizwa igama lam. Kodwa ingxaki into yokokuba andinithumanga, mkani kum andinazi, zange ndinazi. Baphulaphuli beSabela FM, nobabona abantu abathunyiweyo ngeziqhamo. It's not how they preach, it's how they live. Baphulaphuli beSabela FM, it's not how they preach. Preaching is easy, Dombo. Udibanisa amagama. Preaching is very easy. Baphulaphuli beSabela FM, but it's a matter of who do they fear xa besenza izinto. Boyika ntoni, boyika bani.
Thixo xolo makanithande, Thixo xolo makanithamsanqele, Thixo xolo makanenze amagama enu afunyanwe ebhaliwe encwadini engcwele, encwadini yobomi. Nkosi yoxolo mayinisikelele. Khanicenge bazalwane nithi Sathana suke emveni kwami. Awuboni na into bandizimisele ngoKristu endimkhonzayo. Nkosi mayinithande, Nkosi mayinisikelele. Ewe amalungisa angawa kodwa phinda avuke. Vuka mphulaphuli kule mvuselelo. Uthabathe izikrweqe zakho zevangeli. Uxhobele ubizo lwakho baphulaphuli beSabela FM. Ewe ungumphumi mkhosi sizokhumbuza umphumi mkhosi akazidyobhi ngemicimbi yelizwe. Ewe baphulaphuli beSabela FM, Nkosi yoxolo mayinithande, Nkosi yoxolo mayinisikelele, mayinigcine, mayinipha amandla, nimoyise uSathana namaqhinga akhe ngoku nangonaphakade. Amen.